um að þriði leikur íslenska liðsins í undankeppni fyrir EM. Leikurinn var fjörugur í fyrri hálfleik þar sem að bæði lið sköpuðu sér mikið. Markmenn beggja liða höfðu í nægu að snúast og gerðu þar vel þar sem að staðan var markalaus í hálfleik. Það var svo 10. mínútu síðari hálfleik sem Jökull Andrésson varði vel frá Fabio Silva. Kom þar í veg fyrir að gestirnir næðu forystunni en það var svo á næstu andartökum leiksins sem Gonzalo Ramos komst inn í sendingu frá Finni Tómasi Pálmasinni, stal þar boltanum, kom honum á Fabio Vieira sem gerði vel. Hann kom Portugal í forystu 1-0. Mark Vieira reyndist svo sigurmark leiksins, hvorugu liðinu tókst að bæta við öðru marki í þessum annars skemmtilega leik, 1-0 lokatölur í vikinni. Já, ég meina veistu, með